prohmakas võib nende poolt oli, oli hetk, kui, kui Lindpere pääses väravahiga üks-üks olukorda ja tabas posti. Ja. Nüüd puges nii, kahe mehe vahet läbi Armeen. Jala vahele. Aga siin Voskanjan ja taas armeenlased nüüd on keskel. Uuesti pall on Voskanjani käes. Ja oi, tuleb löök ja tuleb värav! Armeenlased läksid kohtumist 1-0 juhtima. Väga, väga, väga. Ma hakkasin vaatama juba, et siit midagi hakkab kärisema, kui, kui Armeenia keskväljamees puges kahe sinisärgi vahelt keskväljalt läbi ja no, järjest 3-4 sööt olid sellised, kus meie mehed läksid nagu lõikama või võit vahelt noppima seda palli ja jäid hiljaks, kuni sooritatigi pealelöök ja õnnetult meie keegi kaitsates pani veel jala vahele ja see palli sai sellise õnnetu rikosheti, et põrkas üle Pareiko pea, et tõusis pall nii kaua, kuni üle Sergei pea ja no siin ei olnud väravahil mitte midagi teha, see pall endas ülesse rist nurka ka veel. Vaatame, kes seal rähti. Ja ongi jällegi värava autor õnnetu Taavi rähti.